Tuni pen Zomi a kuamah peuh in maw, hong kidong thei zel in ah Singapore lam a nasep zong nuam hi leng bangteng kisam ding bangteng cih dan hong dong thei zel in ah, Singapore lam a nasep a zong nuam ta ding in ah, a thei nuam ta ding maw. Pil man siam man bel hi lo in ah, a dik ah i Zomipihte na nasep hawng na zon uh tak ciangin ah khemna thuak loh nading uh leh hih Singapore nasep paizia tawh kisai tawmphat thei leng, tawmphat i zon dan zong nuam ding cihna tawh kisai tawh hong gen nuam ing maw. In ah tuni i gen ding, tuni a bangteng gen ding hiam i cih tak, bangteng gen nuam hiam i cih tak ciang a masa pen in ah, Singapore ah quota vai maw, quota kici om in ah, tua vai a masa hong gen masa ning maw. In ah Singapore ah, Singapore upadi ah bang om hiam cih leh bang company, bang company hi zong in ah quota cih tan mat chat khat om in ah, tua quota i khiatna pen bang hiam cih leh company khat in ah gamdang mi bangzah sam thei ding cih upadi hi in ah, a dik ah hih company khat in ah amau gam mi maw, amau gam mi, Singapore gam mi guk bang a sap vua leh tua guk ah gamdang mi maw, တစ်ဦးသော လုပ်ငန်းရှင်မှာ တရားဝင် စင်ကာပူနိုင်ငံသား ခြောက်ဦး ရှိရင် နိုင်ငံခြားသား လေးဦး, Singapore gam mi li, Singapore gam mi guk ahi an a khan vua leh gamdang mi pen li ciang sam thei uh maw. In ah, tu so in gen le hang pen, amau i quota, quota bang hiam cih leh S Pass, okay. Tua quota te i gen mah in ah amau i division maw, amau i work pass tawh kisai tam gen kik ni in ah, a masa pen in ah amau work permit ci in ah, work permit i cih tak ciang ah, ci mai ni, taman a loh tama maw, hih a chi khan a loh tama, sau lo yi khong a sem, ta ciang inn na sem, inn teng na sem te cih dan hi in ah, tuate hi in ah a khasum uh pen 500 pan in ah 800 cih bang maw, tua ciang om thei. Tua khit tak ciangin ah tua work permit veve sungah service sector ci in ah, service sector te leuleu tak ciangah hotel lamah maw, hotel lam a semte hi in ah, tua hotel lam a semte bel a khasum uh pen hotel daihdaih, company daihdaih a sap a ngah vua leh a khasum uh pen 1800, 2000 cih bang kim hi in ah, tua dan hi lo in ah a pualam company pan tasen ahi a leh bel 1200, 1300 cim khawng kim khawng bek suak maw. In tua khat. Tua khit tak ciangin ah, work permit veve internship sem a pai hi in, amau pen inn teng na sem hi nawn lo. Ahi hang company in ah amau khasum pian, tua company ten amau mi internship a sem, internship a sem nuam, bang sia inn puah nuam zong in ah tua inn puah nading in ah amau va kha, va puah, va pai in ah va kha cihte khawng, tuate khawng zong om leuleu. Tuate leuleu zong pen a khasum uh pen 1200, 1300 kim in ah inn sap, mei sap ding leh mawtaw sap ding khawng bel pia uh, ahi hang a pia uh a ngah tuan lo maw. Hi in ah khasum pen 1400 kim kim tung thei. Tua pen WP ci in ah work permit ci in ah. Tua khit tak ciangin ah a sen nihna S Pass, S Pass ci in ah tua pen pinya yi hi nasep pilna tawh nasepna lamte maw, gentehna accounting zum, yong thai cih pen manager cihte tam pian, tate pawl ci hi in ah a khasum pen 3500 pan kipan maw, 3500 pan kipan in ah a tung lam siah kingah. Hi in ah hih, ci mai leng, a chi khan nasem lakah hih gel pass kai maw, work permit leh S Pass tua gel hi. Hi in ah, a dik a nasepna tawh kisai tua gel maw, in nasep i zon tak ciang tua gel a kilenpi pen hi in ah, tua khat. Tua hi in ah, den a den, hotel daihdaih cih mah, a pian company cih mah, i gen mah bang a, amau kiangah hih Singapore i upadi a pen bang hiam cih leh, a poi mahmah bang hiam cih leh, quota cih khat nei se uh maw. Quota hi in ah bang, tua quota i khiatna pen bang hiam cih leh, amau gam mi bangzah ahih tak ciang ah, ei bang ci ding ah hih gamdang mi bangzah sam thei ding cih upadi hi in ah. Tua upadi a pen, a tamzaw a pen, amau gam mi guk bang a sap uh ciang ah, ei, a pualam gamdang mi pen li bang cih dan kisam thei. Hi in ah den a S Pass leh work permit bang a en leng pen, service sector, work permit te bang ahih leh pen, bangzah sam, bangzah bang sam thei uh hiam cih tak ciang ah, tamzaw 50% ciang bang sam thei sam uh ci mai ni maw. Amau gam mi nga, a nei, amau gam mi 10 ahi a leh, gamdang mi nga bang sam thei cih dan maw. Hi in tua hi in ah tun gentehna bang ko, kei bang hotel a sem ka hih ciang a, hotel a amau Singapore gam mi 100 bang a om cianga ei a pualam gamdang mi Vietnam, Indonesia, Cambodia, Malaysia cih dante maw, tua dante. Tua nangawn zong pen amau a gamgam a tatmat lai maw. Malaysia te bangzah percent, tua khit tak ciangin i Myanmar bangzah percent, Indonesia bangzah percent cih dan om lai inah. Tua hi inah thu tam lua e. In tua quota tawh kisai pen tua dan hi inah. Khat veivei ciang nasepna ka nuntak cianga, hi mah le, nasep bel om mah hi ven, a hiang company ten quota nei lo hong ci a le tua dan hi pahpah, amau a company ten sapkhuan nei lo. In tun hi tengah Kawlgam agent te bangin a na le mu tawh sem uh in bang ci dan a sem uh ciang company te kiang quota lei inah, mi sam maw, mi sam. Ahi hanga tua quota lei man pen gentehna quota lei man pen khasima piap kha uh e, quota sap suak ve maw, cih dan. Hin tua mah banga hih work permit a kaite tungah pen tua quota neiten pen tavuan a pi uh a nei pah e. Tua dan. Hin tua khat, tua pen, hih pen quota tawh kisai le pass tawh kisai maw. Inah a chet nihna bang tua gen nuam hiam i cih tak ciang nasep zon zia. Nasep i zon tak ciang ah, pawlkhat ten bel amau ping a i sin amau le mau nei ei cianga sum zong tampi a bei sang sin amau le mau Singapore hong pai inah, amau quota a Singapore a nasep zongin, zong a ngah om maw. In a ngah om. Ahi hangin ah hamsa mahmah, company agent lo tawh nasep zon pen hamsa mahmah ci mai ni. In ahi hang a ngah khate la agent fee pen tampi tak met pah uh maw. Agent pen nasep man pen, agent fee pen tul, hih a chi khan hih tansini tamate bang pen 2000 khawng pan kipan to maw. In tua hi lo, hih a dang, a tawm phat kha sum hoih lampiante bang pen, bang ci ding a, agent fee pen 3500, 4000, S Pass te bang pen 5500 cih bang hi to inah. Amau le mau hong pai inah, amau le mau zong ziau le uh pen tampi tak met e maw. Tua khat pen om. Ahi hangin ah, a chet nihna agent tawh a zong dingte a ding maw. Inah agent tawh i zon ding a le i theih ding a, nambat khat ah kuakua agent tawh na kina theih uh zong inah sum pen hong nget masak a le tua agent pen hong khem hi cih pen i theih pah ding. Tua pen nambat khat maw. In agent tawh nasep kizong thei hi, ahi hangin ah nasep zon man agent pen sum kipia khawk, sum pia masa cih bang om ngei lo maw. Inah nasep zongsak ding a paidan pen, nasep zongsak ding kei hobi, tua khit tak ciang nasep hong zonsak ding uh. Tua khit tak ciang a hua tak a ten a, a company ten hong interview ding. Tua khit tak ciang a hong interview dong pen lo uh a sum pek khat zong piak kul lo. Tua khit tak ciang a a chet nihna sum hong piak, interview inah, hong interview hong ta inah, hua lam pana confirm e cih tak ciang a sum pen bang dana piak kul hiam cih leh, ama khan ta baw, a vek a piak kul lo maw, gentehna 500 i le 500 cih dan, tawm khat piak ding hi lel maw. In tua khit tak ciang inah nambat khat ah interview, sum piak kul nai lo, nambat nih ah confirm. Tua tak a confirm khit tak ciang a, ama khan ta baw 400, 500 pia. Tua khit tak ciang a thumna ah, hua tak hua lam pan zong confirm ta in, hong confirm khit tak ciang a, IPA ci inah, tua IPA pen online pana kisit thei. Kisit thei inah, na passport number le na suah ni na suah kha om peuh le Facebook, sorry, online pana website pana kisit thei inah, IPA kia maw kia lo. En ding, IPA kia ta e cih ciang le, okay, teacher, na sum agent khempeuh, agent fee khempeuh na piak kul ta. Maw, 5000 le 5000, 10000 le 10000, tua pen agent fee pen na piak kul. Inah IPA a kiat khit ciang a pen na sum khempeuh pia ding hi ta. IPA hong kiat khit tak ciang a, a bang kisam leuleu hiam cih leh ICA ci inah, a gam sung uah om theih nading, a vai khempeuh hong, a vai puak maw, lawaka te inah, na gam sung a kha Singapore sung na lut theih nang ua vai hong hawmna ICA ci in, tua ICA hong kiat ding pen ni thum ni li khawng bek kai ei ve. Inah IPA hong kiat khit tak ciang ICA pen ni thum maw ni li, pawlkhatte bel a kamsiate bel la a kha bel zong kai thei veve maw. Inah hiang inah a manlang pen ni thum ni li pan kal khat ciang mang kai thei. In tua khit tak ciang a IPA hong kiat khin ta ei cih ciang a vanleng letmat lei ding inah, pai ding hi, pai ding ci mai thei maw. Tua pen nasep siauhna vai. Tua pen nasep siauhna vai. Inah tua khit tak ciang a kisam lai, Singapore na tun khit tak ciang a bang kisam leuleu maw. Singapore na tun khit tak ciang a bang kisam leuleu hiam cih khit tak ciang a, Singapore a pen innsap pen lawmte kiang mah pang bel ziau ding ei cih dan kingah lo. Lawmte kiang pang bel ziau ding cih dan kingah lo inah. Tun na tun ma, na pai ma, na innsap nading na zon kholh kul. Maw, na om nading na zon kholh kul. Tua hi inah company te zong bel khat le khat kibang lo, kibang lo. Pawlkhatte pen, bang ci ding hia, company ten omna pia ci zong om thei. A hang omna ang pia lo company bang na ngah zenzen ua le, hih tanga Singapore a omsa na lawm na gualte uh kianga innsap na zonsak masak uh kul, innsap zong masak khol ding maw. Ina innsap zon tak ciang ina nambat khat a innsap kha khat ai le deposit cina kha khat ai, kha nih ai pen piak masak kul maw. Tua ina innsap pen a pian mia tu laitak pau ci bang hi le pen dollar 600 pan ina, dollar 600 pan kipan hamtang maw, a tawm pen. 600 pan kipan ai ciang cinopna dollar 1200 pen na nei uh kul. Tua pen inn vai nek ding tawn ding pa nai lo. Tua khit tak ciang ina a chen nihna ah kha khat sung na nek ding uh le na mawtaw sap na mei leng sap ding uh a tawm pen 400 ciang bang na nei uh kul. Mawtaw sap pen amah inn le inn a sepna gamna le a nai tawh kituak a, a mei leng sap mawtaw sap pen a bei hi na a hiang estimate a ka tuatsak pen nek ding dawn ding le a zu le za khawng na dawn theih uh le bel tua bel kan dah khat hin cina, a siangthote a dingin a bangmah a tuamtuam a zang lo an bek a nete a dingin a bel 400 kim khawng hi le cing ding maw. Tua hi na, Singapore nang tun limlim vua le Singapore dollar 1600 kim bang pen na khut sung vua a om kul maw. Tua hi na Singapore a nasep ngah ding pen a tawm pen i khut sungah agent fee, tua zah cih bel tatmat thei lian keng ina nasep hoih le a hoih lo tawh kituakin agent fee pen a sa a tawm a tam om in, khat mana kong gen hi na, na agent fee uh 4000 bang hi a le, hih teng nong tun van, hih teng na om nading uh kha khat ai tawh tuat leng 5400 bang, 6000 kim bang ci mai ni maw, 6000 kim bang a ready na nei uh kul. Tua pen Singapore nasep paizia maw. In, tua tuni ong gen nuam ing maw. In, tua khit tak ciangin Singapore a inn sap zia maw, Singapore a inn sap zia ong gen leuleu ning ei. Singapore a inn sap tak ciangin ei Malaysia dan, Kawlgam dan a inn sap ina khat in inn bup lak ina tua om, a ut zahzah om cih dan hi thei lo. Ina i om nading inn pen kumpi a matpung kitin kha maw. Tun hih tak gentehna ko kei omna bang gen pak le ko hia ko omna, lupna khan pen khan nih pha ina tua khan nih a pen mi li bek om thei. Kumpi khonpeuh nak mi li bek om thei. Mi li bek om thei sa ko hih tanga mi li khempeuh pen kumpi a matpung kitin kha. Ina tua khit tak cianga tua matpung ka kitin na, tin na tungtawn vua amau Ministry of Manpower cina hih nasep lam tawh kisai ei Kawlgam bang hi le a lo tama wunzi thanna khawng ahi diam a. In tua tena amau hong sit zel uh e. Hong sit zel uh ina a mi om maw om lo cih lang, tua lang hong sit zel. Tua khit tak ciang Ministry of Health Department maw, ciang mai thanna ten hong sit, inn sung siangtho maw siangtho lo maw, thovui thovai thokang gina maw gina lo cih khawng hong sit thei zel. Tua pen i kidop ding maw. Tua khit tak ciangin gengen a kul lo a theih ding ah bang hiam cih leh amah nasem a kipai tektek ahih ciangin mi lup hun khawng a pau au au, la khawng sa au au cih khawng pen kingah lo. In, pawlkhat ten bel hong telsiam hong thuakthuak ding, thuak zawh loh tak ciang piatana na neih vua le tua pen no pen zum hong tung le, tua pen no a sum ding maw cih dan. Tua khit tak ciangin lam khat leuleu panin bang gen nuam na i hiam cih tak ciangin Ok. In, tuni a i gen teng mah a tomin gen to pak le hang. A tomin i man i thu teng i khak nadin a tomin khat vei gen to kiang mah. Bang hiam cih leh, a tomin gen pak le hang. Singapore a nasep i pai tak ciangin quota om lo company in kisam thei lo. Quota i cih tak ciangin hih company khat in amau gam mi, ka amau gam mi guk a sap tak ciangin ei gamdang mi pen li bang sam thei. Ina nasepna tawh kisai pass pen Singapore a kilen pen dika work permit le special pass, S pass cih tua gel bek om maw. Ina work permit ah bangteng om hiam cih tak ciangin service center om, tak ciang home housemaid maw, housemaid om, tua khit tak ciangin construction cihte om, tua khit tak ciangin hih cleaning maw, cleaner cihte om, tua teng om maw. In tua khat. Tua khit tak ciangin S pass te leuleu tak ciangin pilna lam laitan tua ci mai ni, engineer te cih pian, tua khit tak ciangin bang ci ding a, buaih ngah khinsate ci mai ni, pilna neisa tawh hong paite ci ni na. Work permit te kha sum pen 500 panin 2000 kim, 2000 val deuh kimkim maw. Tua khit tak ciang S pass te bel 3500 pan kipanin a tungsiah cih dan. Tua pen quota le S pass tawh kisai. Tua ciang nasep seuhzia tawh kisai den a i gen pak dan a tom gen to zalzal pak le hang. Agent te ap ding, sum piak kul lo, interview ding, sum piak kul lo. Tua khit tak ciangin hua lam panin company ten confirm ei hong cih tak ciangin ama khan tabaw 400 500 piak kul. Tua khit tak ciangin IP a kia ei cih tak ciangin sit dingin a man a le agent fee khempeuh piak kul. Tua khit ciangin IC a kiat tak ciangin vanleng letmat lei pai thei. Tua pen nasep siauhna tawh kisai. A thumna Singapore inn omna tawh kisai. Singapore ah pen inn om tak ciang mi tawh kiomkhawm ngaingai thei lo. A kumpi tatmat zah bek a kiom thei. Tua khit tak ciang hih teng nong tun ma inn sap zong khol ding. Inn sap pen 600 panin a kipan. Tua khit tak ciang tuisap meisap tawh kigawm. Tuisap meisap tawh kigawm pen, tuisap meisapte pen 40, 50, 60 i tam zat zan dan a tung maw. Tua hi na, tua khit tak ciang a kha khat sung i zat tawm ding pen, a tawm pen 400 kim bang kisam. Tua khat. Tua khit tak ciangin a, inn sap i zon tak ciang a, inn sap tak ciang a kha khat a kipia khol kha, tua khit tak ciang a, deposit ci-in a kha khat a kipia kha. Tua khit tak ciang tua inn a om nuam nawn lo, tua inn a pen i sap khitna le tawm pen kha 6 om kul. Kha 6 om in a tua kha 6 cih khit tak ciangin a om nuam nawn lo mun dang i laih nop a le, inn i kilaih nop a le, kha 5 a bei, kha 5 bei ma deuh a inn kilaih ding thu gen khol ding. Ma, gentehna bung le bang a kilaih a inn i piak ma le i deposit tu inn sa pen kha khat lai pen ngah nawn lo ding, sum ding hi ziau lel ta vel. Amau hi tanga te i paizia ma. Tua.